A very good evening, Zimbabwe. Welcome to Studio 7's Live Talk, where we're broadcasting from Washington, D.C. Although we're broadcasting from our homes due to the coronavirus pandemic, I'm Marvelous Mhlanga-Nyahuye, broadcasting from my home in Washington, D.C. Currently, Zimbabwe has 103 active cases and 132 cases cumulative people that have actually tested for COVID-19. And as you know, we have 4 deaths, and we have some good news that there are some recoveries that have come up. But while we're waiting for my co-host, Sandakile Mhlanga, I'm going to jump in and call in Dr. Admore Jokwiro to just come in and weigh in on what we're seeing happening at the moment in Zimbabwe. Welcome to the program, Dr. Jokwiro. I don't know if you can hear me. Okay. Okay, Dr. Jokwiro, if you can just tell us this current situation in Zimbabwe, what's your view on the number of cases that have gone up, you know, literally overnight? Good evening, Marvelous. Tell us about the situation in Zimbabwe, okay. The increase in the number of COVID-19 cases that we've seen happening currently overnight, really. Well, I think these developments that have happened over the past few days are not something that we can say we didn't expect. I think the bulletin from the ministry explains that it hasn't really happened overnight, but I think these cases started to increase earlier on this week. But because the increases were steep, the acceleration was huge. They did some retesting, resampling, and everything else just to verify that things were, quite in order. But I think the arrival of a lot of our citizens back from South Africa, where again we have seen a steep rise in the last 3 weeks from about 5,000 cases around April 26 to now up to 25,000, over 25,000 cases today, is contributing a lot to the rise that we are seeing in Zimbabwe. In fact, things could get worse. We could get more cases as more of our citizens continue to come back to Zimbabwe. So it's clear where the source of infection is coming from. We cannot blame anyone for this. Our people want to come back home because people are losing jobs, economies are in recession. So because of the high number of cases in South Africa, obviously some of our people are exposed to those, and the way people are coming back on buses together, again there's a risk of transmission of infection. And as they go into the quarantine facilities, again, if they do not observe certain guidelines or procedures, again there's a risk of infections. So the fact that of those new cases that were reported, only one or two, are not from the quarantine facilities, I think explains a lot. And this is where our focus should go in terms of containing the spread of the infection. So what's your advice, especially to the government, for example, regarding the quarantine facilities where these people returning from Zimbabwe, the Zimbabweans, are being kept? Well, I think it's now clear to us that given the numbers, we need to be able to interrogate where the infections are happening. Are these people who are positive before even they leave South Africa or Botswana? Are these people who are getting infected as they are traveling back to Zimbabwe? Are these people getting infected as they enter or as they are in the quarantine facilities? So we need to evaluate the whole chain and see where, and strengthen in terms of preventive action at every level. If possible, let's get the people tested before they even get onto the buses to come back home, not with the intention of stopping them from coming back, but with the intention of then implementing extra precautions. Say, suppose someone tests positive before they get onto the bus coming back home. I think it will be important to ensure that then they could possibly be separated from those that are not infected. The use of masks, protective measures, social distancing, and everything else, I think they have to be observed even as the people are traveling back home. Whereas they get into the quarantine facilities, I think self-isolation again is important. We need to maintain that people are in self-isolation as they are in the quarantine facilities. They don't meet with others. So facilities must be appropriate to ensure that that can happen. Those that test positive while they're in quarantine facilities, I think again it's important to take them to other self-isolation centers where they can get treatment and monitoring. It's also important to monitor what is happening in the quarantine facilities. We need to ensure that people are not mixing. We need to ensure that people are not escaping from the quarantine facilities. So if there are things that need to be corrected in the quarantine facilities, because we have read a lot about people escaping the quarantine facilities. So we need to be able to contain that. And I think every Zimbabwean, the corporate sector, non-governmental organizations, I think because in some of the quarantine facilities, there may be some challenges. And I think we've been getting those messages even from the ministry that there are some gaps that need to be covered. Let's come together as Zimbabwe. Let's make sure the quarantine facilities adequate and comfortable for people to be able to stay, and they have enough food and that they have enough security. So I think we need to insulate our locals from our returning residents until these returning residents have been passed fit to get into the community or they've been appropriately isolated. Maybe let's just also get in our other guests while I wait for my co-host. Thank you very much, Dr. Admore Jokwiro there. We've got another guest, but before I bring on our other guest, we're talking about a situation that is brewing here in America, where we've seen a lot of protests taking place in a place called Minneapolis. So we're going to be having a guest coming in to just weigh in on what we are seeing happening, because some of the situations that are happening here in America, we've also seen them happening in Zimbabwe, where today three members of the MDC led by Nelson Chamisa were given bail to be able to come back to court coming from home. But we'll be talking about that as we go along. But for now, maybe let me bring in our other guest while we're waiting for my co-host. Hello, please introduce yourself and tell us what's happening in Minneapolis currently. Hello, everyone. Hello, Zimbabwe, from all the four corners of the world. My name is Comfort Dondo, and I am a young Zimbabwean activist, women's rights activist based in Minneapolis, Minnesota. But I call Zimbabwe my first home. So what is happening in Minnesota right now is really, really heart-wrenching. It is particularly heart-wrenching for me because the level of violence and police brutality that is happening in Minneapolis, in the place where I've been living for the last 16 years, reminds me also of what has been going on back home in Zimbabwe with the current situation that has been mentioned here by Marvelous regarding the violence that the three women have faced, the three MDC activists have faced. So yeah, in Minneapolis, we have really violent riots going on, protests that is happening as a result of the killing of yet another Black man who was not resisting police arrest. And these killings have been happening quite a bit throughout the USA. And this one will be another one we add on to Minnesota. So this is what's happening. And I would like to particularly say, actually, this incident happened right on my block, where I live and work. So it has really hit close to home. And that is why this is something that is really, really heart-wrenching for me personally, because it's happened in my neighborhood. Let's just show you the video of what's happening in Minneapolis currently. We're seeing the situation that is currently happening. Actually, while people are fighting COVID-19, some Americans and some other people have been going on the streets of Minneapolis to try and protest against the death of a young African-American man who was killed at the hands of the police. But we seem to have my co-host here, so let's try and bring her onto the show. Star, how are you? I'm good, Marvelous. We lapho-ke. Yes, what's going on? I see you have been talking about what's happening in Minneapolis. Yes, apparently, yes. We just wanted to touch base because we have a Zimbabwean who's actually based there, but we also have Dr. Admore Jokwiro on the line. He's waiting. He's one of our guests. We're currently looking at the situation with COVID-19 in the country and also looking at the political situation where we saw three MDC members, the ladies, being given bail today. But you can go ahead and just give us a look at what's happening globally when we look at COVID-19. What do the cases look like? All right, Marvelous. I would like to acknowledge our viewers. I'm Sithandekile Mhlanga. Kulabo ke abakade bengakangiboni kumbe bezwe ukuthi sikhuluma ngani lapha. Umabonakude lwana besilitshengisa wona ngobe kusenzakala eMinneapolis laphana kulomunye wabansundu othi ubehlukuluzwa ngamapholisa. Ngabona libonile ke umfanekiso wakhe ugcwele nje indawana yonke lapho abamnyathela khona entanyeni abesekhonona ngokuthi uyehluleka ukuphefumula, ngakho ke bayamlungisa ke lapha lababe abanye ke sebetshengisela ukuthi ubulewe, ngakho kufanele amapholisa lawo ajeziswe. Kodwa ke hayi lamhla ke sibamba indaba ezimbalwa nje, kodwa emqoka yangikhona ingeyodaba lolu olwegcikwane le-coronavirus. Sinanzelela ukuthi eZimbabwe inani leli leqile kakhulu, lisuka kuma-50 le singathi 56 laya ku-103, i-103 leqe kakhulu ngoba kube lama singathi ngama cases izehlakalo ezingama-76, i-76, okuhle kwabeka inani leli laqansa kakhulu. Ngakho yikho ke esikucubungulayo lamhlanje lapha kulolu hlelo. Yes, Marvelous, you were talking about the global cases. We see that according to the Johns Hopkins University, as of now, worldwide, there are 5 million cases and above 700,000. And the deaths, there are 356,279. And of course, they are still going up, which means even as we're talking now, there could be one or more, 2, 10, 20, 30 more. And in the United States, the deaths have surpassed 100,000. We are now on 100,467, almost to 100,500. And the cases, that is the cases themselves, they are above 1,700,000. As I said, it's still rising. They are still rising. So what we have now may be more in a few minutes, in a few hours. And in Zimbabwe, we see that we have 103 cases. And after a spike yesterday of the new 76 cases, which made the figure shoot up to this present one, but there are still 4 deaths and 25 recoveries. And some provinces, such as Mat South, which did not have many coronavirus cases now, and even those that did not have, will give you the actual details on that. Yikho ke lokho esikubonayo lapha namhlanje ke ukuthi emhlabeni jikelele ke abantu asebelegcikwane le-coronavirus sebesedlula i-5 million, yikho ke izigidi ezilithumi lalo mhlawumbe sokusiyabamba izigidi eziyisithupha ngoba seliphezulu njalo lapho lidlula izigidi ezinhlanu. Asebefileyo ke bona sebezinkulungwane ezedlula 300, 356,275. Khonapha ke e-United States lapha esisakaza sikhona siyananzelela ukuthi sokufe abantu abedlula. Inkulungwane ezilikhulu, 100,000, sokule 100,467 asebebhubhile lamhla. Amanombolo lawa ke siwathatha ekolitshini le-John Hopkins, njalo siyananzelela futhi ukuthi abalalo leli gcikwane sebesedlula ke isigidi esisodwa, njalo sebesiyaphosa bebambe ezimbili phela, ngoba sokuyisigidi esisodwa lamakhulu ayisikhombisa, 700,350. Lokhu ke amanombolo lawa ke siwathatha kukolitshi le-John Hopkins, yilo elisinike wona. Ngakho-ke yilo-ke udaba esilucubungulayo lolu, lokunye nje okunenganyana okwenzakalayo. Njalo lapha silindele umhlonitshwa wethu unkosikazi Chelesile Nyathi. Yena-ke ungumqondisi wenhlanganiso ye-Southwestern Gender Network, Southwestern Region Gender Network. Sithemba sizaba laye lapha ecingweni sixoxe ngalolu daba. Marvelous. Aiwa, kunevo vachangobva kupinda muchirongwa, tiri kutarisa isu zviri kuitika pasi rose nemunyika panyaya yedambudziko rechirwere cheCOVID-19 kana kuti coronavirus. Pari zvino munyika, takatarisa zvatakabva kutambira, tiri kuona kuti bazi reutano riri kutaura iro kuti pane vanhu 102 vawanikwa ivo vachibatwa nechirwere ichi, uyezve vanhu vawana vane chirwere ichi, tichisanganisirwo vamwe, i132. Saka panapa tina isu tine chiremba vedu vari pano vachange vari kutibatsira kuzeya kuti tione kuti zvinorevei zvatiri kuona zvichiitika izvi. Chiremba, munogona kupinda henyu. Chiremba Admore Jokwiro, motitsanangurira kuti zviri kuitika izvi zvinorevei takatarisa mamiriro akaita zvinhu panyaya iyi yedambudziko rechirwere cheCOVID-19. Kuwedzera kuri kuita macases muZimbabwe zviri kutaridza kuti kudzoka kuri kuita zvizvarwa zveZimbabwe kubva kuSouth Africa, kubva kuBotswana, especially kuSouth Africa ndo kune macases akawanda kudarika 25,000. So we are getting, tiri kuwana macase senyika kubva kune zvizvarwa zveZimbabwe zvinenge zviri ku pamwe vamwe vari kuita contact nemapatients anenge nevamwe varwere vanenge vane chirwere cheCOVID vari kuSouth Africa ikoko, kana kuti pakufamba pakudzoka kuZimbabwe, kana kuti pavari kuzosvika vachinopinda maquarantine facilities. Kukwira kwemakesi aya, tinofanira kuti tizive kuti tikaita patati nemaactive cases, for example 50, tocompare tane maactive cases 100, risk iripo ndeyekuti mainfections anochikwanisa kuwedzerawo zvakanyanya muZimbabwe. Vanhu ava vakabuda maquarantine facilities kana kumaisolation facilities, vonosangana nevamwe mucommunity. So the message kana kuti rudzidzo rwatinofanira kuti tione kubva kune kuwedzera kuri kuita macases aya ndeyekuti ngatiwedzerei kuzvichengetedza, nekuti taane makesi, maactive cases 103, kureva kuti makesi aya anokwanisa kuita contact nevanhu vakawanda, macases okwanisa kuraisawo kana kuwedzera muZimbabwe sanaka zviri kuitika kuSouth Africa. So it's now more important, zvakosha kuti tizvidzivirire, tishandise zvesocial distancing, tishandise mamask, tigeze maoko, tigare mudzimba, tongofamba when necessary chete, nekuti taane makesi akawanda ende makesi aya ari kukwirira. Tikacherechedza kuti mazuva 3 kana 4 mumashure tatingori pamakesi 56, but mumazuva 3 macases edu akwira apa 132. So tiri kufanira kuti tiwedzere kuzvichengetedza, tiwedzere kudzivirira chirwere ichi. Zvizvarwa zveZimbabwe zviri kudzoka munyika yeZimbabwe, ngatikwanisei kuti kumaquarantine facility kwavari kugara kunge kuchiita kuti vakwanise kuita self isolation, vakwanise kunge vachigara mumafacilities vayo kusvikira matests aitwa, nekuti tiri kunzwawo kuti kune vamwe vari kubuda mumafacilities equarantine mazuva avo asina kukwana. Izvi zvinokwanisa kuita njodzi munyika yeZimbabwe. Zvakakosha kuti umwe naumwe mugari weZimbabwe tikwanise kuchengetedzana, tikwanise kuita responsible kumaquarantine facilities kwacho. Kana kune zvichemo zviriko zvinoda kugadziriswa, ngatigarei pasi, ngatibatsiranei senyika yese, tikwanise kunomake sure kuti kumaquarantine facilities ikoko kunge kuri comfortable zvekuti vanhu vakwanise kugara zvakanaka. Yeah. Tiri panyaya yekumaquarantine facilities ikoko, zvii zvingaitwe nehurumende sekutaura kwamuri kuita, nekuti tiri kuona kuti macases azonzi akawanda aya ari kunyanyobva ikokoko? Zvii zvingaitwe kuti pagadziriswe ipapo? Imi vana chiremba munee muchida kuona kuti paitwe sei? Chakakosha paCOVID-19 kana kuti pacoronavirus ndepekuti timake sure kuti hapana contact. Vanhu havasi kusangana. So sezvandambotaura mumashure kuti tiri kufanira kuti ticherechedze chain yese kubva munhu paari kusimuka kubva kuSouth Africa kana kubva kuBotswana kana kubva kunyika kwaari kubva, mafambiro aari kuita munzira imomo. Kana pari sanika vanhu vari kushandisa marepatriation facilities, ngatimakei sure kuti kana zvichikwanisika tikwanise kumaintaina minimum contact vanhu apo vari kufamba vachiuya. Pavari kupinda maquarantine facilities, kana zvichikwanisika, ngatitestei zvakare, timake sure kuti maextra precautions anokwanisa kutorwa kana munhu achinge aonekwa kuti ane chirwere ichi. Pavari mumaquarantine facilities imomo, ngatimakei sure kuti tine monitoring iri kuitika, because dzimwe nguva vanhuwo hative responsible enough. So dzimwe nguva munhu anogumbuka nekungogara ari oga, otsvaga kuti rega nditaurewo nevamwe, nditambewo nevamwe. Asi chirwere chatiri kutaura nezvacho ichi hachidi izvozvo kuti vanhu vange vari padyo nepadyo. So ngatikwanisei kuti maquarantine facilities kuitewo monitoring kuti vanhu vari kuteedza here zviri kutarwa neministry yehealth kuti vanhu vange vachiteedza. Ngakungewo kuine security inomaka sure kuti vanhu vachimonitwa mafambiro avari kuita, nekuti vanhu vari kuzobuda mafacilities umu zvinogona kureva kuti hapana security yakakwana. Ngatimakei sure kuti pavari kugarawo pari comfortable kuti munhu anokwanisa kugara. Dzimwe nguva mumwe anenge ane mhuri netuvana nechii, so vamwe vari kubuda nekuti pamwe anenge aita nzara, handizivi, asi ndiri kungofungidzira kuti zvinhu zvingada kuitwa kumaka sure kuti zvikwaniso zvekuti munhu agare zvakanaka zviri basic, zviri standard, ngazvinge zviriko. Maybe just you can say in your last word so that I think we have another guest who's trying to come on. We can give room to the ladies. If you can just in English tell us from your observation, what can be done in these quarantine areas where we're seeing that most of these cases are now arising from? Are they now the new epicenters in Zimbabwe? I think we can safely say they are now the new epicenters. But kana tichiti epicenter, at this present moment, we can't really say taane infection yabuda mumaquarantine facility ichienda mucommunity, but tingavati mahot spots in terms of having high numbers emacases. So we can call maquarantine facilities edu, especially kuBeitbridge, Masvingo, nechekwakaita macases ari so high in the last few days, mahot spots. But the moment we start getting infections coming from these quarantine facilities going into the communities, then they will become epicenters, and we want to prevent that. So it's important that as government, as citizens, as partners, let's move into these quarantine facilities and investigate what is happening. Our people are adhering to self-isolation rules and guidelines? Are our people getting adequate facilities so that they can be able to stay in these facilities without thinking about running away? Are positive cases getting to isolation facilities so that the non-negative cases in these quarantine facilities do not meet the positive cases? I think these are the things that we need to tackle. But I agree with you, we need to place our focus on these quarantine facilities, because if we don't, they are going to become the epicenters for COVID-19 spread in Zimbabwe, and we don't want that. Also, just maybe let's not forget, how can someone tell that they have COVID-19? So quickly, in terms of identifying COVID-19, the symptoms are headache, fever, and a cough, usually a dry cough. These are the most common symptoms, Marvelous. But you can also have fatigue, you can also have muscle pains, muscle weaknesses. So if you have a fever in this period and we are having so, I mean, increased number of cases, I think it's important for everyone to get tested and get screened for COVID once you feel unwell and you have a fever. And the prevention? So in terms of preventing, it's important that we recognize that this the condition spreads by contact. It's a highly contagious disease. So let's make sure we wash our hands thoroughly using soap, using sanitizers for at least 20 seconds once we have gone out and have touched surfaces which may be contaminated, or even if I mean, we haven't touched anything, it's just better to prevent than to be sorry. Let's make sure we practice social distancing. Let's make sure we use face mask, even. even cloth mask. They are effective and they can prevent spread of COVID-19. I think let's minimize our mobility to the bare minimum required. Let's only travel when necessary. Thank you very much, Dr. Admore Jokwiro. I think now we're going to be bringing in Star so that we can see if we can get her guest. Thank you, Star. Over to you. Yes, thank you, Marvelous. Lapho ke lizwe ingcwethi kwezempilakahle udokotela obechasisa ke ngokuthi ngokunengi okuphathelane laleli gcikwane lokuthi umuntu ozizwa olalo uzizwa ngani ukuthi ulalo. Yikho ke lapho ke ade sichasisela khona udokotela. Njalo ke besisakhuluma lapha ukuthi sikhangelele ukuzuza omunye umhlonitshwa wethu, lo ke ngunkosazana Chelesile Nyathi, ngumqondisi wenhlanganiso ye-SWGN, kuthiwa ke yona yi-Southwestern Region ye-Gender Network, njalo ukunhlanganiso yeMatabeleland Forum, kodwa lokhe ke singakamboni. Yes, any luck, Marvelous, on the next guest? The guest, I think the network is not very good. She's not here yet. But you can carry Oh, on that's fine. That's fine. and call her if you can. Because Yeah, that's it's not fine. here. I'll see what I can do about that one. I was just explaining to the listeners what the doctor was saying on the symptoms of coronavirus. That how will you know that you've got it? It could be ukuthi uzwe ukuthi ubulayo, uzezwa mhlawumbe ikhanda liyakuchaya, mhlawumbe awusaphefumuli kuhle, lokunye nje okunenginengi ongakukhangelela. Kodwa ke khathesi ke njengoba ngitshilo ukuthi umhlonishwa wethu asimzuzi ke masinyane, sizazama ke ukuthi simchayele ke ngocingo sikhulume laye khonapha emoyeni, ngoba ungani kuyehluleka ukuthi angene lapha ecingweni. Siyakwamukela kuhlelo, Nkosikazi Nyathi. Ngiyabonga, Star. Yes, ukuthi Network yami lokhu isithi connection was lost, ngiyaxolisa. Yeah, hayi kulungile, sizaxoxa la ukhonapha. Ngakho ke kuza ngisebenzisa ucingo lwemakhalekhukhwini lapha, ifoni. Ngakho kuzamela uphakamise nje ilizwi lakho kancinyane ukwenzela ukuthi uzwakale. Okokuqala ke ungasitshela ukuthi wena ungubani nokuthi inhlanganiso yakho yiphi ukuze abalaleli babekwazi. Mina nginguChelesile Nyathi, ngisebenzela inhlanganiso okuthiwa yi-South Western Region Gender Network, iSwejini, ekoBulawayo lapha, kodwa esebenza isenhlangothini ezigoqela kusukela eNkabazwe kubuye koBulawayo, Matabeleland Northern South, kulolu hlangothi leMasvingo. Aha. Yeah, ungasitshela ukuthi ngalolu daba olwenzakalayo olwe coronavirus, inhlanganiso yakho ingabe isebenza njani? Kulembiko eliyethulayo yini kumbe usizo eliphathisa ngalo emphakathini ukuthi abantu bazwisise ukuthi igciwane leli ngelani njalo bebone ukuthi bengazisiza ngani? Yeah, kunengi esikwenzayo maqondana laleli gciwane elingumabhuqazwe. Okokuqala nika abantu ulwazi, ngoba siyananzelela ukuthi ulwazi olukhona kakhulu ku-social media olunye luyabakhohlisa abanye. Yebo. Sincedisana lama lesi. Hello? Yeah, ungaqhubeka. Okay. Yes, siyabanika ulwazi, sibabonisa, sibaxwayisa ukuthi balandele kakhulu lezi xwayiso lalezi ezabempilakahle, ezabe health, konke khona lokho kukhulunywa kuma-communities, ikakhulu emaphandleni, ngoba yikho lapho ngani bakuthathele kancane igciwane leli. Ngani emaphandleni lapha it's business as usual, kakukabi khona labo social distancing, lokuthi bathola ama-masks, lokuthi balandele nje izixwayiso, kabakakuthathi kabanzi. Phansi, so siyalwisa kakhulu, sixhasana lezinye inhlanganiso ukuthi khona abantu babe lolwazi oluqondileyo, bavikeleke emkhuhlaneni lowo. Yebo-ke, manje kuyini elikutholayo lapho nxa likhuluma labantu? Bayaqedisisa ukuthi kwenzakalani njalo libancedisa ngani? Abanye bayaqedisisa, kodwa abanye kabakaqedisisi, njengoba ngitshile ukuthi sibancedisa ngokuthi sinike lolu lwazi ukuthi kati vele igciwane leli le-corona kuyini, abantu bangazivikela kanjani. Siyabanika lolu lwazi, kanti futhi lokuthi ekuzivikeleni lapha kukhona lapho esifike khona sibanika lama-masks. Kanti njalo abanye, ngenxa yohlupho lolu osolube khona, sokube lokuhlukumezana ezindlini, siyabaqondisa, sibaxwayise, siba-network lezinye inhlanganiso for counseling services ukuthi basizakale. Yebo-ke, kuyezwakala. Manje lapha nxa siyabona ukuthi isikhundla sakho lapha ngu-gender, kule gender network enhlanganisweni yakho, likhangela njani lapho ukuthi amathuba abesifazana labesilisa njani? Igcikwane le-coronavirus leli lingabe likhathaza olunye uhlangothi okwedlula olunye yini? Siyananzelela khathesi nxa sikhangela, abantu badinga amanzi, badinga impuphu lokunye okuninginengi. Ungathi uhlupho lolu lwe-coronavirus luhlasela luphi uhlangothi phakathi kwabantwana, omama, obaba? Ye, njengoba inhlanganiso yethu ikhangela kakhulu ngobulili, ngokulinganiswa kwamathuba, sinanzelela ukuthi igciwane leli lihlukumeza kakhulu omama lamantombazana. Asitsho ukuthi obaba kalibahlukumezi, kodwa njengoba usuke wakuthinta futhi, omama yibo ababa lohlupho lokuthi baphume bayedinga amanzi. Khonapha ngikhuluma nje, koBulawayo khonapha kakulamanzi, ayaqeda iviki yonke engekho, kunzima. Kodwa thina nxa sesibakhuthaza abantu ukuthi gezani izandla after every 20 minutes, bathi sigeze ngani, lamanzi angikhona kawakho. Lemakhaya bahamba imimango emide ukuthi bathole lawo manzi, kabawatholi. Kanti lokuselela nje izimuli, nxa kuthiwa sithi thina kuthiwa stay at home, hlala ngekhaya, abantu bathi sizahlala njani lokudla lokhu singelakho? Ngapha kulolu hlangothi futhi kukomile kakhulu, lezulu kalinanga, akulakudla, abantu bababe bedinga lokudla. Siyananzelela omama igciwane leli liyabahlasela, liyaba-affecta kakhulu, ngoba vele lona nxa silikhangele, this COVID-19 pandemic affects women and men differently. Siyananzelela ukuthi even sikhangela nje ezisebenzini, sikhangela abezempilakahle, abaningi, i-75% of the healthcare workforce ngabomama. Lokhu it increases the likelihood that they will be exposed to the deadly coronavirus. Kanti futhi nxa kugulwa kumbe kunakekelwa, yibo abanakekela even ezindlini, benakekela abagulayo, so lokhu kuyaba-expose ukuthi bangalithola bona compared to their male counterparts. Singatsho ukuthi bona kalibahlukumezi, liyabahlukumeza, kodwa njengoba thina sikhangela-ke ngezobulili. Yes, kuyezwakala njengoba nje ukuchasisa ngesiNdebele. If you can briefly put it again in English ukuthi how is this coronavirus affecting gender? Okay, from a gender perspective, COVID-19 has affected the rights of citizens. Like I had said earlier on, it has affected women and men differently. If we look at sexual reproductive health and rights issues for women and girls, they've been negatively affected in that the restrictions on movement, women cannot easily access SRHR services, for example, contraceptives. Like I said again, that women comprise more than 75% of the healthcare workforce. This increases the likelihood that they will be exposed to the deadly coronavirus. The right to health has been affected as citizens are failing to visit hospitals and clinics for their routine medical checkups, like in the rural area. Also looking at the economy, most women are breadwinners, or should I say they depend on informal trading. So it also affects them. It affects their sole source of income. Yebo ke, thank you very much. Do stay on the line. We'll come back to you. Marvelous. That was Chelesile Nyathi, the coordinator of Southwestern Region Gender Network. Who'll go back to her. Over to you. Yebo ke, sisamelele omunye wethu lapha. Silikhumbuze ke ukuthi lapha ke silokhe siphethe udaba lwe coronavirus, njalo sikhangela ukuthi inani lasebelegcikwane leli seliqongile kwele Zimbabwe, lisuka ke phezu kwama-50 lisiya phezu kwe-100, ngoba izolo nje likabula kube lamanye njalo ezinye izehlakalo ezingu-76, 76, okuyikho kokuhle kwaliqansisa la phezulu. Ngakho abaningi ke kungabavelela phandle, sikhangela South Africa, sikhangela Botswana, yikho ke lapho okukhanya amanani lawa avela khona. Marvelous. Aiwa, tinotenda vese vari pachirongwa chedu pari zvino. Regai tidzokere zvakare kuna Muzvare Comfort Dondo, timbonzwa. Muzvare Comfort Dondo, tinoona kuti panguva ino yeCOVID-19 munyika tiri kunzwa kuti vanyanya madzimai vari kutarisana nenyaya yemhirizhonga, uyezve nekushaya zvekudya nezvimwe zvakadaro. Zvii zvamuri kusanganawo nazvo? Tinoona kuti mune sangano rinoshanda nemadzimai. Mungatiudzawo here nezvesangano renyu, uyezve kuti munoshanda sei nemadzimai muZimbabwe? Ndinotenda nekunipa mukana wekuti nditaurewo mamiriro akaita kurarama kwemadzimai panguva inoyi. Nguva ino inguva yakaoma, yakaomera vose mhuri dzose, asi madzimai tinoziva kuti pese panongoitika mhirizhonga munyika, ingava hondo, ingava iyoyi COVID-19, tinoona kuti madzimai ndo anowanzokutakura uremu hwezvinhu izvozvi pamafudzi avo. Sezvamborehwa nevabva kutaura, vakati madzimai ndo anonyanya kushanda muhealthcare field. Saka ehe, and madzimai ndo zvakare vanoriritira vana, saka tiri kusangana nekuti madzimai vanoremerwa zvakanyanya nenyaya yeCOVID, nekuti ndo, like I said, ndo vakatakura maburdens akawanda for mafamilies. Organization yedu inonzi Phumulani Minnesota African Women Against Violence, asi haingoshandi chete kuMinnesota. Tinoshanda munyika dzakasiyana siyana, kusanganisira nemuZimbabwe, kunyanya maAfrican countries. Tiri kuona kuti nyaya yeviolence iri kuwanda nenyaya yeCOVID-19, nekuti vanhu, mhuri dzakawanda vanga vasina kugadzirira iro denda irori raitika. So madzibaba ari kuluza mabasa avo. Nyaya yekunzi quarantine, uri kufoswa kuti urambe uchigara uri pamwe chete nemhuri, usina masolutions ekuti mari ichabva kupi. Saka mafrustrations wayo ari kukonzera kuti mhirizhonga dzinyanye kuwanda mudzimba. Saka tiri kuona maphone calls ari kuramba achiwanda. Totarisawo zvakare panyaya yeviolence general, kwete just domestic violence, violence chaiyo, just violence against women. Tikatarisawo kunyaya kwedu kuZimbabwe, tiri kuona zviri kuitika. Ndofunga mavhiki 2 apfuura takaona vanasikana vazhinji vachitaura mabatirwo avakaitwa chibharo nemunhu mumwe chete. Inyaya ichiri kuenderera mberi, handidi hangu kuramba ndichienda nayo, asi ndo zvimwe zvatiri kuona zviri kubuda panguva ino yeCOVID-19. Haasi maisolated incidents. Pese panoitika zvinhu zvakadai, macrisis akadai, vanhu vanowana nguva yakawanda yekureflecta nekunyatsofunga kuti chii changa chichimbonyatsoitika. Saka ndo zvatiri kuona. Totarisawo even kuMinneapolis yanga yata ndichimbocover. Iviolence iyoyo, it's another form of violence yatinoshanda nayo muorganization medu. Tinoiti violence by the system. Iyi iviolence inoitika nekuda kwekuti vanhu vanofanira kunge vachitichengeta, mapurisa, they're supposed to serve and protect us, but tiri kuona vachiuraya vanhu. Totarisa nyaya yakabva kusvika kuZimbabwe yemadzimai matatu, maactivist ekuMDC, vakatsanangurawo zvakaitika kwavari. Iyoyo another form of violence against women. Saka tiri kuona kuti marates eviolence akawanda, whether violence iri kuitika mumba, whether violence iri kuitika nehurumende, violence iri nemapurisa, they are all forms of violence. Organization yedu tinoshanda kuti maviolence iwaya aregere kuramba achiitwa. I think mukatarisa Minneapolis, pane vari kuengaja nezviri kuitika kuMinneapolis, USA, ndanga ndichishare chinzo nehama dzangu dzekuZimbabwe pamasocial media platforms, munoona kuti violence yachona yatove out of hand. Mastoro, Target store yapiswa, headquarters yemapurisa yapiswa. Handisi kutaura zvinhu zviri kuitika kure kure, zvinhu zviri kuitika panext door nepatinogara chaipo chaipo. Saka zvinhu zvinondityisawo ini samai ane vana vadiki, also as a black woman raising black boys in the USA, as a young Zimbabwean woman who's an activist, ndichiona zviri kuitikawo kune mamwe madzimai abi yangu vanotraya kuti vataurewo kufunga kwavo kuti zvinhu zvichinje munyika medu, vobatwa nemhando dzakadai, vobatwa mabatirwo avakaitwa. Zvinhu zvatinofanira kuti tese tofanira kuti tiite engage, toregedza kublama mavictims, asi toona kuti how can we support each other as Zimbabweans, how can we support each other as a humanity across the globe? Nekuti I think tikatarisa tose, marates eviolence ari kukwira nekuda kweyeCOVID, marates edepression ari kukwira nekuda kweyeCOVID. Zvese, nothing happens in isolation. Zvinhu zvakabatana, they are all interconnected. I think ndo nditsanangure izvozvo. Maybe if you can just explain to us in English, what does your organization do? How are you working with women in Zimbabwe during this COVID-19? Because prior to having this conversation here, I actually had an interview with Minister Sithembiso Nyoni. I'm hoping that we can play her audio tomorrow, where she's talking about some of the things that her ministry is doing to assist women. But what does your organization do, especially to working with women in Zimbabwe and looking at the state of violence? We've seen many reports. She even mentioned that actually Minister Nyoni mentioned that they've seen an increase in the number of domestic violent cases in Zimbabwe. What's your take? Yes. Absolutely. So yeah. So our organization was founded out of a vision that was based on my own experience as a survivor of violence. It is definitely based out of the United States because that's where I'm based. But the organization focuses on serving African women. So as far as working with women in Zimbabwe, I'm very thankful for technology that we have right now. We're able to connect with women from Zimbabwe wherever they are in the diaspora. We've been working with women who are in Zimbabwe on the ground, women who are from Zimbabwe, who are in South Africa, Turkey, you name it. There's Zimbabweans even in Afghanistan. We work with women all over the globe who are Zimbabwean and who identify as African. The work that we've been doing during this COVID has been a lot of reaching out. I was just reading an article this afternoon about the friendship benches that were started in Zimbabwe. I think it's an amazing, amazing idea, especially at time, where people are feeling isolated. Sometimes, and Smave, I think it just takes to ask someone, "How are you doing?" So we've been using technology and the social media platforms to reach out to some of the survivors we've worked with even in the past. Another thing we've been doing is also been partnering with organizations on the ground in Zimbabwe. So, for example, last week we identified widows in a specific part of Zimbabwe, and we sent some items to assist them in terms of food. Just doing grassroots things like that goes a long way because we know that violence is a combination of things, but especially in this time that we're in of isolation and job losses, there's a lot of frustration and stress. Not that that should be an excuse for anyone to be violent, but we are human, so we reach our breaking points. But I think, all in all, I could say our organization focuses mostly on the prevention. So prevention of violence. And when the violence happens, we try to focus on making sure that the family is safe, the woman and the children are safe. And we also make sure that the father, maybe in most cases who've committed the violence, also gets help. We believe in treating the family as a whole. And so this is the work that we've been trying to do. And we are hoping after COVID, we get more connected with the Zimbabwean, Minister of Gender to be able to actually do more hands-on work on the ground in Zimbabwe instead of just virtual work we've been doing. Mm-hmm. Thank you very much. Esther, if you can come in and weigh in, maybe you would like to ask Ms. Dondo a question, you can go ahead. Yes, thank you very much. She's echoing much of what Ms. Nyathi has been saying, as they are also gender activists. I see there are many similarities in their work, which is very interesting. But then how is it easy to work with Zimbabwean women when you are here in the United States? Of course, you mentioned technology, it makes it easier. Do you have other people that are based in Zimbabwe who can coordinate everything? Yes, we do have a team of women on the ground. And the beautiful thing about the team that we have on the ground actually is some of them are survivors who have found healing, who are now giving back by doing the work. And like I mentioned, we are a grassroots organization, a small organization. If you know the history of Black-owned nonprofit organizations based in the US, our funding streams are always not as strong as the bigger organizations. So we operate on a string budget, but we make it work. Most of our support, most of our advocates are on a volunteer basis. But as I mentioned earlier on, it is my vision that we have a more in-person presence in Zimbabwe. That is one of the goals that we have for this 2020. But unfortunately, due to the COVID-19 and the delays that it has caused, we have not been able to launch that project. But it is something that we are really definitely foreseeing in the near future. Yeah, okay. Thanks very much. Going back to Miss Nyathi, uyamuzwa omunye lapha la isikhuluma la ukhuluma ngomkhankaso abawenzayo. Would you say your organization has noted any increase in domestic violence, as we've been hearing from other organizations? And also, what's your comment about the alleged police brutality on some women during this lockdown? Yes, there's been a lot of police brutality, like the case of two women from Bulawayo and the MDC activists that have been tortured, violating the Zimbabwean constitution. These women in Bulawayo would just get basic commodities. Maybe they were going to buy sanitary pads, who knows? But they were shamed, they were insulted, yet they were within the 5-kilometer radius within their area. And these women were taken to the Bayavalelo, which is not right. Yeah, the Constitution guarantees the right to dignity and freedom. Mm-hmm. Yeah, okay. There's been an increase of gender-based violence. As a gender network, we are saying no to gender-based violence, and we are working with the victims of gender-based violence, giving them more information and connecting them to more safety nets. Because you can imagine, during this lockdown, they've been spending 24 hours with their abusers, with the perpetrators. Okay, and how do you evaluate your success rate? Can you say what you have been doing so far has been helpful to the victims, and how would you know that your message on everything, say the violence and also about coronavirus, has reached the targeted audience? How do you measure that? Precisely, it has been a success because we get feedback from citizens, from women, from, like, we don't say people, from women, from girls, from men, from boys whom we are working in our various communities. We keep touching base with them, and we get information For what we've been doing, how we've, the assistance that we've given them, they are appreciative. Yebo-ke, hayi, siyabonga kakhulu ukuthi sizwe lokhu okutshoyo ngalolu daba. Lo-ke esikhuluma laye ngunkosikazi Chelesile Nyathi, yena-ke ngowenhlanganiso leyi e-SWGN ke nge-Gender Network, laye ke besichasisela ukuthi kuyini abakucabangayo lapha ngokuhlukuluzana kwezindlini, njalo uthi nxa besithi gender bakhangelanga omama bodwa, hayi, bakhangele bonke labesilisa, bakhangele bonke labantwana, labafana, labobaba. Yebo-ke, sike sezwa-ke lapha uMarvelous esithi ukhulume lo nkosikazi Sithembiso Nyoni. Ngakho-ke lathi-ke lapha silakho lapha ade khuluma khona. Asizweni ukuthi ukhuluma ni, uthini yena-ke, lanxa ethe uzakhuluma laye kusasa. Thina kasimzweni ukuthi uthini lapha-ke. Sikhumbule ukuthi uSithembiso Nyoni ngumphathintambo obona ngeziphathelane labesifazane. Hayi, sizazama mbayimbayi ukulethulela lelo umbiko wakhe. Owakhathesi ngiyehluleka ukuwudlala lapha emsakazweni. We will play that audio later on, Marvelous. Okay, yes, like I said earlier on, I had the opportunity to speak to Minister Sthembiso Nyoni, who was actually just speaking about what they are seeing on the ground regarding to the COVID-19 situation and what women are doing in the country. So like what Star is saying, we will be able to play the audio later on. But as we carry on in the program, the situation also in Chinhoyi, people have been complaining that there is a lot of police presence when they go to try and buy food and stuff like that. So let's just take a look at what's going on in Chinhoyi. So there tiri kuona zviri kuitika kuChinhoyi uko. Vanhu vari kuchema chema vachiti ivo mapurisa ari kuvashungurudza. Vari kuti ivo kana uri kuda kuenda kunotenga chikafu kana zvimwe zvakadaro, vari kubvunza kuti une tsamba here yekuti uende kwaunenge uchida kuenda. Saka ndo zvimwe zviri kuitikawo muguta reChinhoyi. Ndo zviri kuchema chema vanhu vachiti nyaya iyo yeCOVID-19, ehe, tiri kuinzwa, asi tiri kushungurudzwa. Hatina kuwana hedu mukana wekuti titaure nemapurisa kuti tinzwe kuti ivo vanoona sei zviri kuitika izvi. In Zimbabwe are also complaining about the police, which we're seeing happening in your neck of the woods in Minneapolis. As a young Zimbabwean woman raising a boy here in the United States, what do you feel daily when you see some of these things happening? Thank you so much again for having me on this platform. I feel like I'm being pulled both ways because as a young Zimbabwean immigrant living in Minneapolis, Minnesota, USA, every day I'm faced with the anxiety and the fear of the racist systems that we deal with. And then as a young Zimbabwean going back home to Zimbabwe, I also feel the same fears and anxieties of a system that should feel like home but does not feel like home, does not feel safe. So I feel like both ways I don't feel safe anyway. What has been happening for me and for many people in the Black community has been a lot of violence towards Black and brown bodies. And I will speak from my own personal experiences. I've lived in Minnesota, in Minneapolis, for the last 16 years. And the ideology around Minnesota is a progressive state. Minnesota nice, we have that saying, "Minnesota nice," which simply means that will be nice in your face, but really when you look at the systems, they are very much racist. To give you an example, every morning I go behind my wheel. I pass through the Minneapolis Police Department headquarters. There's a lot of police activity where I stay because I believe in staying where I live. I don't believe in going to stay in the suburbs away from the people I serve. So I live in South Minneapolis and my office is in South Minneapolis, which is about 4 blocks from where the young man was killed, George Floyd. So this is very close to home. And I feel it every day. I feel the fear, the anxiety. I feel being watched, being profiled. These are the experiences of many, many Blacks in the United States. But whether we talk about it or not, this is the reality. And George Floyd's murder is just one example of the things we go through every single day. And I would like to go back home as well in Zimbabwe, where we've been increasingly seeing the police also being very brutal to the citizens. I'm not exactly sure what is going on around the globe, but we've been seeing this happening even prior to COVID-19. And I think maybe one thing I would like to say is I believe the police are supposed to serve and protect. In both instances, in the Zimbabwe scenario and in the United States scenario, they are failing to do that. Definitely something is broken in the system, and I hope that there's some solutions to fix it, and that it does not take another death for another civilian for that to happen. Aiwa, apo tanga tiri kunzwa kubva kune madzimai taona tanga tiri kukurukura tichitarisa zviri kuitika munyika padambudziko recoronavirus kana kuti COVID-19, tichitarisa zvakare zviri kuitikawo pasi rose. Tanga tiri kuona kuti imo muno muAmerica mune zvanga zviri kuitikawo kuMinneapolis uko kunobva muzvare Comfort Dondo. Kwakawanikwa iko kuine mumwe mukomana wechivanhu wemuno muAfrican American akawanikwa iwe achiurayiwa nemapurisa. Asi regai timbokuratidzai zvanga zviri kuitika kunzvimbo yeChinhoyi nhasi tisati tapedzisa hedu chirongwa chedu panyaya iyoyi. Panguva yeCOVID-19 vamwe vari kuchema chema kuti hakuna social distancing iri kuitwa nekuti nyaya yetransport iri kunetsa. Saka ndo zvimwe zviri kuitika izvi, momboona vanhu. Iwo ndokukonzeresa manje. We'd just like to thank all our guests who were here with us today, and also for those that were watching. This one is not a live program. We are actually pre-recording as because of the coronavirus, the corona pandemic currently ravaging the world. We are actually pre-recording from our homes. I'm in Washington, D.C., and currently Zimbabwe has 103 active cases and 132 cumulative cases, 4 deaths currently. And also when we look at the worldwide, what's happening in the world currently, we see that the global figures are continuing to go up. And some of the major epicenters are still here in America, in the USA, in New York and places like that. And here in also DC, they have been actually monitoring what is going on regarding COVID-19 and the coronavirus. But currently, global figures stand at 5.6 million, with 355 people having died. In the United States, 1.6 million with 100,000 people having died. And here in Washington, DC, we have 8,406 people who've contracted the disease and 445 have passed away. So I would like to say, join us again tomorrow on Let's Talk Ngatikurukurei, where we'll continue to look at COVID-19 and other issues. And we'll also take into account and look at what happened today in court to the 3 young ladies from MDC led by Nelson Chamisa, who stood before the courts today and were granted bail. And these are Joanna Mamombe, Cecilia Chimbiri, and Netsai. So we'll be looking at what's happening with them, whether they've been now taken home, and we'll try and also get hold of them to see if we can chat with them on the program. You have a very blessed day. I'm Marvelous Mhlanga-Nyahuye in Washington, D.C.